Boğaz şişliğinin en yaygın görülen belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Boğaz ağrısı, boğazda kaşıntı ve hassasiyet, yutkunmada zorluk, yorgunluk ve halsizlik, ağız kokusu, ses tellerinde tahribat, bademciklerin kırmızı renkte ve şiş olması, bademciklerde iltihaplanmaya bağlı olarak irin görülmesi, şişliklerin çoğu vakada enfeksiyon kaynaklı olduğu söylenebilir. Enfeksiyon kaynaklı boğaz şişliği vakalarında az önce anlattığımız belirtilere ek olarak şu belirtiler de görülebilir. Eklemler başta olmak üzere vücudun çeşitli yerlerinde görülen ağrılar. Baş ağrısı, burun akıntısı, öksürük, ateş, bulantı ve kusma. Daha nadir olarak görülen bazı belirtiler ise daha ciddi hastalıkların habercisi olabilir. Bu durumda, boğaz şişliği, kulak ağrısı, tükürükte kan, deri dökülmeleri, yüksek ateş, boyun ve çene altında görülen büyük yumrular, boyunla birlikte yüzde de görülen şişlikler, konuşurken ya da yemek yerken ağrı hissi ve nefes darlığı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bu belirtilerin yanı sıra, genel anlamda belirtilerin çok şiddetli seyretmesi, boğaz ağrısının 7 günden uzun sürmesi ya da kronik hale gelmesi, ses kısıklığının 14 günden uzun sürmesi ve sık aralıklarla tekrar etmesi gibi, geçmeyen boğaz şişliği vakalarında ise, vakit kaybetmeden bir sağlık kurumuna başvurulması büyük önem taşır.